Hey, ¿qué tal? Bienvenidos a Spanish with Chris. Hoy, en este castillo de Escocia, in this castle, Dunrobin Castle, o Castillo de Dunrobin, en español. And today I'm going to teach you some other words. I don't have my microphone with me, no tengo el micrófono conmigo, me lo olvidé. So I hope you can hear me. Espero que me podáis oír. So, what a beautiful castle. Qué castillo más bonito. Os recomiendo venir. I recommend you to come and visit. Right now I'm in the gardens. Ahora estoy en los jardines. And it's windy. Hace viento. Y aquí tenéis la puerta, the gate. Right now, I'm walking on the grass. Estoy caminando en el césped. Vale. Tenemos estos bancos. Remember, for another lesson, bancos, it depends on what you're talking about. It means bank. As a bank, you know, the building where all your money is stored, or bank where we sit on, like a bench. Let's see what it says. Dunrobin, that'll be the kind of the proper pronunciation in Spanish. Castle, castillo. Tú puedes usar estos bancos, pero, por favor, tened en cuenta, ¿vale? Sería como note, es como tener en cuenta, ¿ok? Tened en cuenta, no están limpios, sanitizados, descontaminados, desinfectados, ¿vale? Por lo tanto, usa gel de manos, ¿vale? O sanitizador de manos, o gel de manos, después de usarlo. That was really interesting. What else I can teach you some more vocabulary? So the weather, for example, el tiempo. El tiempo hace fresco. Okay, when we say hace fresco, it's not like it's very cold. It's just slightly chilly. It's like chilly. It's a bit chilly. Slightly windy, un poco ventoso, o hace un poco de viento. Está nublado, está nublado, it's cloudy, it's overcast. Ha dicho castillo, castillo es blanco. Have you been to this castle? ¿Habéis estado en este castillo? Answer me. If some of you have been here, let me know on the section comment below. Decídmelo, dejádmelo saber. Vamos a ir por aquí. There's no sign that says keep off the grass, so it should be alright to walk on the grass. No hay señal que diga no pisar el césped, así que, ¿por qué no? Vale. Estoy mojando. Getting wet. ¿Vale? Esto lo llamaríamos fuente. Una fuente, ¿ok? So, it's splashing. Está salpicando. That paddle, ¿vale? Un charco. Si os gusta el castillo, darle like, darle a me gusta. Bueno, pues creo que ha sido una lección corta, un poco de vocabulario, pero ya está. Suscribiros y os veo la próxima vez.